Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Khe taoh wo nrao bangma brouh no nai ye nuh ye tong khna ba sipai ye tong khna, Bangladesh wo kongklau bai kongbara ni bsing yo bari khe ye khaukchuilai ye tongmo, akhe tungphlalai ye tongmo, nouh buhsaolai ye, brouh búthaihlai ye, abo dei khe ye tre mtai nouh, Buddhist temple, Hindu temple, abo dei ma rao saobrumlai ye, taoh wo bari khe khaukchuilai ye tongmo, abo bari khe taoh wo social media wo viral pho no ong ye tong ou, akhe khupor ksaih ye pho no tong ou. Khe abo ni baoh panda wo tini bo video wo ang nrao no sa ye khnari nai. Brekhe ye ong baoh ye abo ma je phehlaimo souhphai phi, mani baoh panda wo nouh buhsaolai ni nang, abo joto suh rao no nrao no ang tini paha srai srai khe Kaubru bai saphai ye khnari nai. Khe abo ni baoh panda nrao nai ye tong di video no raisa monching kathaoh ya jora. Khe bo mani khupor no tui ye ang miya khe nching yo no video snam ni choungmo no, are hing pho bari khe ye, sorry, gothe ya khe ong thanngmo ni baoh panda wo, taoh pho se khorang srai srai ya kho, kongrai mai yag ye lum ye tongmo ni baoh panda wo. Khe arpho tini yo khe sisa harom dei khe ong ha, abo ni baoh panda wo video taoh wo snam ye tong se khe, bo je ong ye thanngmo, bo khe lai thanngnai 18 September nching yo raisa ye se taoh wo asuh khe tungphlalai ye thanng ou. Abo rao no phai di taoh wo chung salai ye nai ra na, brekhe brekhe so incident ong ye thanng mi, brekhe khaukchuilai thanng mi abo rao no. Hing khe boro je Bangladesh ni bsing yo bo je onglai ye thanngmo, je tungphlalai ye thanngmo, bo khe specially je Chittagong Hill Tracts area wo tongnai, abo area wo maisoingnai zaga wo se ong ou. Khe bo Chittagong Hill Tracts wo maisoingmo zaga rao khe Khagrachari, Bandarban, akhe tre keha tongphi Rangamati. Khe bo district khongtham se abo Chittagong Hill Tracts area wo khe maisoing ou. Khe aboro ni bsing yo 18 September wo khe tma ha sing khe, bo lai thanngnai bo September tal ni nougkha sal 18ma wo khe, arphuh wo khe keha brouh sikhau hingmai ha, abo bini mmung ha Mohammed Mamun hing yagnai. Bo Mohammed Mamun hing yagnaiha khe bung khe 18 September wo khe, arphuh wo khe je Khagrachari ni Diginala bazar sadar area wo ha, aboro wo bung bike khau ni ye tong mi, motorcycle bike khau ni ong ye tong khe, aro ni je brouh rao, aro ni public rao nuh ha sing khe, bung no rom ye no sisa bu touh khelai ha. Khe bu touh khepai yagmo ni yakgu wo khe bung hospital klái ye, hospital wo souh khe bung thoi ye thanng ha. Khe abo dei khe thoipai thanngmo ni yakgu wo tre phaing di khe 19 September ong ha, nougkha sal 19ma, arphuh wo khe je abo bung thoi ye thanngmo no khasa ye, Mohammed Mamun hing yagnaiha thoi ye thanngmo no khasa ye, aro area ni tre organization mthoh rao, abo ong ha Bengali Chhatro Porishod hing ye keha mthoh tong ou. Abo mthoh rao khe brao brouh kthumlai ha, sarui ni 4:30, 19 September ni sarui ni 4:30 yo khe brao brouh gbangma khe kthumlai ye protest khelai ha, abo thoi ye thanngnai no khasa ye. Khe abo dei khe protest khemo ni bsing yo no gbangma brao protest khe dei khe dei, tre Buddhist rao ni specially chini kongbara tribal rao ni nouh huh sau ha, dukan sau ha, khe abo thaoh ya tre Hindu rao ni pho no dukan sau ha, akhe tre mondir rao pho no buphai ha, abo dei khe ye brao pa ha, dol dol khe ye abo dei khe samung railai ye thanng ha. Khe abo dei khe ong ye thanng ha sing khe abo ni sal wo brouh pho no brao mthoi ha. Khe official record wo je nai ye nuhmo dei ha sing khe khrouhtham thoi mi hing ye souhphai phi ou, himba arpho boiboi yo le abo ni slái pho tre gbang se. Khe khrouhtham ni mmung je official record wo mai yagmo khe abo rao khe keha ni mmung khe bo Junan Chakma hing yag ou, nougkha borsi 20 ni brouh, akhe tre keha khe bo Dhananjoy Chakma, bo khe bo borsi 23 ni brouh se. Akhe abo ni khuiphi ye tre keha tongphi ou Rubel Tripura hing yagnai, bo bung khe borsi 38 ni brouh se. Khe bo khrouhtham khe official record wo je mai yagmo ong ha. Khe abo dei khe ye arphuh wo brouh thoi ha, brouh thoi ha sing khe tre aro wo tunglai ha, tunglai ye jang je kongbara tongnai rao pho no, brao pho no kri ma chá ye, jang jani ma khaihpai ha, nouh huh bera ye, blung rao wo ma khaihpai ha khe ye, brao ni para, brao ni area dukan rao saopai ya sing khe, nouh huh saopai ya sing khe brao kri ye social media rao wo phai ye no brao live rao phai ye video no viral khelai ha, khe khelai di khelai di tre tunglai ye thanng ha. Khe abo dei khe ye no 19 September 2024 ni sal wo, bo khe Thursday yo se klái ou. Thursday ni bo sal wo khe 4:30 nching yo brouh kthumlai ye, brao protest rao khelai ye, 8:30 ni jora wo khe kathaoh ye no sring sring ong thanng gra ha. Himba arpho abo ni phuaing uchih aiphi khe 20 September wo khe Muslim rao arphuh khe brao uchih dol dol khe baihkhlai ye mondri hingmo, tma tma hingmo, je nai nuhmo dukan nouh saohnaima raisa ha, akhe tre dukan pho no buphai ha, mondri pho no mai khe buphai ha, Buddhist temple pho no mai khe buphai ha khe ye brao chih tre violence create khe phi ha. Khe abo dei khe ye tre tunglai ye thanng ha, tunglai ye thanng sing khe taoh khe nrao joto nai ye nuh tong ou, Bangladesh wo je kong bara tongnai rao pah ha no janja ni nouh no bera ye khaih ye ma phaipai ha. Baha bo blung thuk thuk rao ma khaihpai ha, khe tre baha bo brao ni ha no bera ye pho no ma khaihpai ha khe ye, taoh khe ksaih sing khe ye onglaipai ye thanng ha. Aboro wo je tongnai tribal rao ba kong bara rao khe taoh khe bodei khe se brao khaukchilaipai ye tong ou. Khe tre boro wo je official report no nai ye nuhmo dei ha sing khe, taoh wo dukan bai nouh bai lasing ye khong 200 slái pho thaoh ya, saopai ye khui yag ha hing ye khna phi ou, sa yag phi ou khe, abo dei no brouh pho no bangma thoi ha, khrouh skuh, khrouh chitui, taoh yakgu wo uchih ha tre thoimo mai yag phi ha. Abo dei khe ye se taoh wo bari khe ye tungphalai ye tong ou bo Bangladesh ni, specially bo district khongtham, Khagrachari, Rangamati, akhe tre matang, tre keha khe tma kha Bandarban. Bo khongtham wo se bari khe tungphalai ye tong Chittagong Hill Tracts area ni bsing yo khe, specially je incident raisamo khe abo khe Digi Nala se bo Khagrachari ni Digi Nala hingnaima hathi. Aboro nching yo se raisa nai ou je abo, Mohammed Mamun hingnaiha bike khau ni hing ye thanng thing yo bung no mai yag ye bu yag thing yo, yabo khe bung thoi thanng ha khe ong thing yo se abo no khasa ye tre protest khelai ha, kma khelai ha khe ong ye se abo dei khe tunglai ye thanng se khe bo Mohammed Mamun hingnaiha khe sa yagmo dei ha sing khe bini khe criminal case pho 17 buai wai chisning bini criminal case record tong ou police ni thing yo pho. Manoi khaumo, tma ongmo joto suh lasing ye bini je case taoh wo jora wo register tongmo wai chisningma bini case record tong ou sorkar ni thing yo pho. Khe asuh ni bo bung khe brouh thir kroima ja, brouh akol hamya mai ha, sikhau ongmo, kma ongmo, tre tre pho no bung crime khemo tong khna, abo dei khe ye joma wo 17 criminal record tong ou bini. Khe bodei khe ye se Bangladesh ni Chittagong Hill Tracts area wo bodei khe taoh wo khaukchuilai ye thanng ou, kongklau bai kongbara ni bsing yo taoh khe Hindu Muslim onglai ha, khe abo dei khe ye taoh wo bodei khe kau banglai ye tong ou. Khe bo khupor sisa no joto no siri ni mchu phi se Bangladesh ni bsing yo uaingsa bai kongbara rao bari khe khaukchuilai tong ha, nouh huh bera ma khaihlai pai chung khupor le joto no si ha, akhe nuh pho no nuhsao ha, himba aro pho actual fact le tma, mani bo panda wo abo onglai, abo joto suh rao no chung kaham khe si ya. Khe abo ni bo panda wo tini sisa bo video dei khe ye nrao je si ya khe ong ye tongnai rao no, nrao kaham khe sisouh ya ong ye tongnai rao no sa ye khnarimo keha video se. Khe tini ni video le ang tre asuh klau khe sa ni choung ye, baso no kathaoh naiha nrao bo sisa khnamo rao ni bsing yo brekhe ye ma tong ya, nrao ni janja ni choungmo nrao tola comments wo siri di. Khe chung chih malai phi na tre bodei bodei buskang video wo. Khe nrao joto video no raisamo nching kathaoh yang jora nai tongmo bo panda wo nrao joto no khakchang.